e kontano pa gidmaro kappa on fa imma dan madan yasam imma dimba to ina no matka yasam intali e o fole allai dana ka ki wordina lay popsa e ndarek o tulero he comme usasa le wagi le di gumbo pa ina rek man no kina hobna ten rek wole ni men rek rek me wordina hot e gamu fane koy wax de fel la e imba hode gamu lam alquran te nim godinum bita e kendam bo rek nim basana in no sa façon wala e ingar ka rek mo fa keke mo fa nene usaz ale maga igonle okina wa haji ka tele na ten da kena fiye kam fane o dengi he ga tele na ten arabange to arif sunna imbiran ne ke mo fan na ne ten ref pour i andor wine anda ko lere muhammad sallallahu alaihi wasallam to ino wero ko yala no tuina inda fwan janna inji han yeto ala fa to gale ro ale malim na alquran ga am lam ya'rifu rasulahum fahum lahu munkiruna ale ma be beti no tulero heje andirana an da andangan be dige hira kono nuwa raga be diot le rek andino an kon sohola famma ten jajang ngewu ambarambaro andanit anda ko tulero muhammad sallallahu alaihi wasallam trafitam o ha jarena andanit روح على من القرآن قال لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا روح لما نروي جمنا روح جال فقط ياكارا الجنة ودال علما نرو فقط وتلي روي وين نرف ودالة نرف لقد كان لكم ورنيو لن كمي غور من كلك لكم أنو فوق تطلع روي وانينا e okino len o ha sikina toduke isa hansika ho okino len sikil o tulere ko masto mare tulere ko masto sallallahu alaihi wasallam so mare o tulere ar president fane aref iliman fane aref usafan na janna aref osiro hina sallana wine bo wine soldin yetiki buna mere pro hade minga e idha najitum ar-rasul faqaddimu bayna yaday najwaakum sadaqat yina ngida sallim bayna tele madina e onduna hada salman tulero dizanien hali lam ya habidum maymatina sallana wine o tulero ni tam taraf chef du village aref chef du quartier ejene yongole ko na hakki ngaten ndigoru keke tin fokna mareftu nda o kilo leno heni tam ten geeku o tewol len onu ha sikna o tewol len o ten waro roy onu sikna rewa ngupno len o ten waro roy in dot nu ha o kila wana sikna adna fane o tewol den sikdu libam gata ndedu chef du village ke be dedu alkalita reusa alkali traf alqadi wana hatea o tulero de hino najamani ministre njede fop o tun fiye huden dole mamga o yoni ki dangana in fop indo ke haten na marfu tere itam alqaid general fane na nyawale general fane general de itam nda itam tere do tiaja no itam gide na ngasa te woro fa pelum agasa atahani itam atana jihanga te ino atahani ka bisi e mama jargo wena ngai tam otule ko yiwaden ten etu gayaden ngo sidi wena ji ko tam otule ko yiwaden otel otu ji ko den kon jehe ka ko rafian kam raf julit to rebe ga otule te jedum ten kon ro ko jaar rek wa hono expliquer wine o dem na wine ga laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana yuno fop otule ko yiwayno ko ino fop e inji he inda fido to inda tangan rek hanin mucc وإن تطيعوه تهتدوا كما هو يلا إندي فلان حليم بوك كنا قافنا إنغرنا موفا كي إموفنا نene
ammo fage ustaz ngit mana pa ajaje ma de pirna ma je na solo keref na kam mo fage keref na kam mo fage de mi fanege giyam ten na hikka andona ga ino mbiyan kam mo fage imbira ne teref ino we betanwa tulere Muhammad sallallahu alaihi wasallam betanwa est-ce que ino berun imbere betanwa tulere ro yal ten feru ro ten feru ro lebna alquran ga wa kullan naqussu alayka min anba'i ar-rusuli ma nuthabbitu bihi fu'adak wa ja'aka fi hadhihi al-haqq wa maw'izatun lil muttaqin wa lil mu'minin ro lebna alquran ga wo tulere han betanam jeetayenam duleri bine papna kon han ngamu yanam bo arma do gamu ten ref betam wa siranu tulere papna role mala mutuler ga mi fay ho mi ko mo gamu yana na bu ko gamu yanta te ref naqussu alayka min anba'i rusuli jeta yanam ne dulere papna ñowit na dina fop de pour har nusabbitu bihi fuadak pour oggi ho mu sadik androga uslub fane mo nya yo hande méthode fane mo nya ñof pour o hoyit wiide no hoytole tan ref o andana wiide anda fotulere Muhammad sallallahu alaihi wasallam wiide wa anda rek méthode fana mo ñoften wiide wa janga sira rek méthode fane de mo ñof fop pour wiide no islam fane kebba mo be ka bin islam jehe kana be kan islam pour wiide tuubi da nene gamu fiyaten jehen daga kana fiyaten to jehen daga kana fiyaten arfa nge to wiide na annore anda fotulere Muhammad sallallahu alaihi wasallam kon ro halaya otulere ga keke andana mo andana len pro mo sakano gimo ndana na fanne sura waja'aka fi hadhihi na fanne sura na suratu hud mele na men ka andona ga indi dungol feccere waja'aka fi hadhihi alhaq kon go fana lena wini arbatu lero he kehibo kelena to lero araf ka dihilna adihila ngarek hana ref maw'izatun hana ref atidan pour ben jabalero to lero he lam annanga nana niwen jaban de na luro ambiye rek deno wa han asadar ndaitam arab zikra gara ko zikra mawlid nabawi zikra fana agobna aya fana arabitam kana bitana nun kana bitana wa amna ga den def tulit ke jaban na luro de ba ko betano kon o hena ko Muhammad sallallahu alaihi wasallam arma do tan imbitano na betano rek imbitano na betano so abetano hango gimberiran roho yal o ten ferum arba ngato na gori medu bitanwa la ma jeji wana demaga o tulero he yeteri medare yo tuler yeteri medare ho rimana ko tuler nda nyowa baaji akito benne soko arif ko tuler ndaw fole orimel inyal no kinarime inyal na jehna solo trop par no yodo ma do fane boda habo yero yalla no a duler yokwe alele yahya ga salamun alayhi يوم ولد ويوم يموت ويوم يبعث حيا ndiwol tadi kene je solo nyodo madama inyano kine hirime fanyanne de honka fanyanne de imde yomal qiyamah terka jina solo trop mo yowale ay sare ga salamun alayya yawma wulidtu mi fanege jiham de jam rek refum ikum na rimema wa yawma amutu wa yawma ba'd hayya kun orimel aji ha solo trop no nyodo mo adama surtout ko wi orimel he andona ga dene deytu na nena jitu jehe o ha waheru naroy to refo ko jehe o ha waheru naroy to refo ko dino diga hayi tew lagas ken o ka teref mahnana o tulero he magalan mahnana la maji haji wa anura gasa andanga nangu bonyasa o kidel motuler bo pare donte ne seydina aje wana bonya ala motulera hoye hannen na jamaliyu a hoye hannen ko lengol ma seydina ndo alisan inda ko an alquran digre ro halima al mutuler ga inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhiran litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila alima midudo miro ko ya miro mutuler ro kurwa hu
seede umma fana Muhammad sallallahu alaihi wasallam injana ko man qiyama o waawo seede ga e duler na fata togden kon o hena seede ka ene komum awaya na mo sigadi pour har wente dina togden ba hongi maro ko yala gi mutulero he ndanak li tu'azziruhu pour nun dimbale tulero en siktin na dina fane tan bodi na fane waawre nda koy go tuwaqiruhu num mahnani tawqir taraf ta'zim tawqira taraf ta'zim laysa minna man lam yuqir kabirana refo hena in o anduna ga je fonka umma o fonker no umma fo hena in keno tulero en hadi on tawqir taraf ta'zim pour nuno binafge dum mahnan tulero Muhammad sallallahu alaihi wasallam nda koy nu sabara roho yal ingeso e changito maykenul ya subhanallah sabbihu bukratan wa asila ingeso e changujo to ba indo ko ngana kam alquran rek hadi an garo yal tun fay wo humsa tun mo yum mahnan tulero mahnanin bo jas nor ke bo ten muk alamina ya Muhammad roho yal just no ke ko turela le mina ya Muhammad igol Muhammad de agarna alquran bo a tafanna da mete garna fo rogo janna ngela ya Muhammad ma fi min la ko ngule da so ko en Muhammad ma ha ala ay gonu awa haji hasor na yiba ke bine o mo tuler nano e da jaddo nga ko Muhammad dama ngule ma ya ayyuhar rasulu بلغ ما أنزل إليك يا أيها الرسول لا يحزنك يا أيها النبي لما تحرم يا أيها النبي إذا طلقتم النساء يا أيها النبي اتق الله يا أيها الذي أنزل La musique.